Lillahi Rabbil Alemin. Salatu ala Babül Resulina ve İstibra selamu yine ala Resulina. He? Babül İstibra'i. Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve etba'i ecmaîne ile yevmiddin. Babül İstibra. Ve huve istibra çiye? İstibra talaba bêrîkirinê. Yani bêrî be ji hemlê. Mene. Di hemla wê de sebî tune be. Mene. Huve istibra et-terabbusu bil mer'eti müddeten sekna pîrekê müddekî bi sebebi milkil yemini hudûsen. Mene. Diyelim ki milkiyeta wî çêbiye milkiyeta rastî wî yani milkiyeta wî çêbiye ji pîrekekî kiriye cariye êviyanêka ra bi heman ilişkî pê re bikin nabe belkî bi hemle be ew ê müddekî bisekin. Mene. Ew zewale ve yaxud da ji destê wî derketî. Mene. Çima lazim e istibra لتعرف براءة رحمها من الحمل ji bo ku ew ka wê rehma wê bêrî bibe temîz bibe bê zanînî ku wê rehma wê ji hemlê bêriye yani heml pê ve tune ye. Welew teabbuden Ew ame yani ew welew Seyda. kane Seyda ew teabbuden ha. ew teabbuden. Ew lew tune. Ew teabbuden. Allah. Ew teabbuden yani baratu rahmiha min el hamli ji bo ku heml bê famkirinê beraeta wê rehma wê ji hemlê welew teabbuden welew kî ku ev beraeta teabbudî be yani. Yani ku belkî tune be jî hebe tune be nizanim belkî tune be jî mer fam bike dîsa jê mer bisekina. Ez ran tabi tabi atıf gibi ser kuva. Welat dibe teabbuden atfun ala litu'rafe Mene. لتعرف ولو في تعرف تعبدا مش يعني مربزان بتونه يجي جبو قدس تكش دبه امر رسول خدا و یا خود امر خدا مر جدینه مر ايشك مدعلنك Yani li, li tu'rafe o li teabbudi. لتعرف براءة ولو التعرف كان تعبدا Nebe velev dîsa tu ve velev velev nîne ew ha ew. Ez أو ran. tamam يعني Li- ولو أو li- تعبدا يعني ولو كان تعبدا bu معنى Yani ya ji bo ku bara beraeta wê rehma wê were fehm kirin ya jî ji bo teabbudî yani ji bo ibadet olarak nasıl? İbadet ne ne? Yani ku Xuda peygamber emir kiriye şu bu ku Ha emri wan em bicî o qas. tamam ez. Teabbudi ev. Yani ku ji bo ew ka wê mana wê nayê fêm kirinê ji bo ku emrê ilahî ve ya emrê Resul tê de heye riayeta emrê Xwedê ve emrê Resulî ki başka tişt. Mene. Ya dibe ki yecibu bi sebebeyn. Mene. İstibra vacibe bi du sebebe. Mene. Ahaduma yek ji wan sebeba mülkü emetin Mene. Milkiyeta carîkî bi şiraîn bikerînê. Dikirî carîkî te midekî bisekî ka binerî ku wayê rehma wê serî pê ve tune ew îstîn ya xwe ji bi mîrasê malê bavê merive dimîne ji meriv re ew ê mer bisekine müdahale neke Mene. ew hîbetîn ya yekî ji me re hebe dike ew sebîn ya di herbê de esîr tê girtinê ew rabbin bi eybîn tefrûtiye eyda derketiye carneka bi ser te vedigerîne ew tehalufîn ya helfê yani ew son bixwe ew son bixwe dîsa tê dimîne ji kê re dimîne ji xwediyê xwe yê ewil re tehaluf Tehalüf ew ez ran. أو يعني تعالف ولد أو إقالتين ويا. Bi îqalê. Serî me got îqale mesela dilê te dikevê ki yekî çî kiriye îya çî barê tu bê wela te viya bida min ji min re îhtiyacê min hebû filan. Ew jî dibê çi li ser min bûye maliyeta wî çêbûye bi wê maliyeta ku ser min bûye mal ez Îqalet ew e zona. Erî Musamaha di bey divê musamaha di bey'ê de. Tişte belê yani musamaha di bey'ê de belê. Tiştê mesela te kiriye yek tê dibê wela îhtiyaciyê min e xêra xwe viya bidî min ewka min heye pê zerûreta min jê re heye. Tu jî dibê çiqas li ser min bûye mal bi ev qasî bûye mal a bira ji te re ve perê bide. Bi maliyet bi maliyeta xwe tu difiroşî he? He bi maliyeta xwe tu ser te bê çi bûye mal wî didî. Karê tê re nakî ya. Mele. Ew qebûlê wesiyetin û yaxud te yekî wesiyet dike divê bira filan mal ji filan merivê re be. Divê wela wesiyeta filan kes bi vî tiştî qebûl bike û jî qebûl dike aviye jî. Gere dîsa bisekine mele. We sewaun hal yek e. Bikrun. Mele. Çi bikir be û yanî ku hê îlîşkî te çênebûbe. Yani mesela wan karan bikirin ew seyî bina weka beş e. Wemen istebra'aha el-bai'u qebla el-bey'i. Wemen istab we sewan bikirin wemen istebra'aha el-bai bikir be jî tabî ki ev bu teabudî ha. Mele. Bu teabudî yanî piştî ku bikir be tu ew ku çênebiye kî ku yanî. Pera ilişki çênebiye belê. Çênebiye teabudî ye yanî. Mele. Wemen istebra'aha el-bai'u bai'u îstibra kiriye qebla el-bey'i. Ê ku ê bifiroşe berî bey'ê de got bêjekî ka bira ez binerim ku ewkekî min eleqekî min jê nemaye yanî ku we tişkî ji min pê ve tune ye û îstibra dike ê difiroşe. Yanî îstibra kiriye firotiye jî dîsa ku werê we were ba te dîsa dikarî. Îstebra el-bay'u qebl bi di berî bey'ê de bay'ê wî îstibra kiriye firotiye. Dîsa. Firoşe te tu dikirî tu dîsa wî îstibrayê dikî. Ev ya teabudî ye belê. Teabud. Min. Ve munteqiletun min sabiyetin ve imraatin ve geyriha. Ey geyril mezkûrat. Yanî yek pîrek carîkî ku neqil dibe sebî, sebiyê ku çi ye, welî wî difiroşe deynê wî çêdibe ya ji bo nefeqê wî ya ji bo wî bizewicîne diyerim. Ora ev ya îşkî pê çênebiye. Yanî ev cariya anê seyda munteqilê ji sebiyekî ye. Yanî ji sebiyekî wê firotiye. Xwe yê wê sebî bî ya rabiye wê firotiye. Ê ev sebî ji xwe hera palê jî. Sebiyê firotiye nabe. Bê sebiyê xwelî weliyê wê sebiyê û weliyê sebiyê rabiyê wê firotiye. Tamam rast e. Aha. Û we îmraet we ya cariya pîrekê ye. Tamam. We xeyriya. We minteq he we xeyriya xeyrê van mesela. A ev van sureta tev da weka ku te got seyda teebudî ye. Yanî beraeta wê ji xwe Xwe rehmayê bêrî ye ama sekna wê teebudî ye belê. Îstibraa wê. Îstibraa wê teebudî. Tamam. Ve yedxulu fîhî es-segîretu a ku daxil dibe di binê vî kelamê anêka de eva biçûka ku îlîşkî pê nayê kirinê. Wel ayîsetu a pîr. Îca ev mesela ayîse ji ku derdiket? Wel aslu fîhî asl mesela ayîseyî ne mesela îstibrayê ye. Seyda wel aslu fî zalîke wel fî nebêje. Wel aslu fî zalîke di vana teva da yanî ew ka wî çi ye? Qewluhu sallallahu aleyhi ve alihi ve ashabihi ve sellem fî sebaya Ewtas di esîrê Ewtasê de Ewtas ew kê nine lo? Herba Huneynê nine? Wallah nizam Seyda. Em karin binêrin paşê. Belê. Yanî qewmê Helîma Sadiye bûn herhalde texmîn. Belê. Neyse di herba Ewtasê de esîrê wan da pêxember gotiye La tuta hamilun heta tadae ya ku bi hemle be bira îlîşkî pê neyê kirinê heta ku hemla xwe deyn. Wela geyru zati hemlîn a ku ne bi hemle be jî heta tehîda heydeten heta ku. Carkî bikeve bilmêjiyê û rehma xwe temîz bike. Mel. Rewahu rîwayeta vê hedîsê kiriye vê gotina pêxember gotiye, Ebû Dawud we geyruhu, xeyrê Ebû Dawud. Mel. Ve qase Şafiî radiyallahu teala anhu qiyas kiriye apê Şafiî Xwedê jê razî be, Geyrel musbeyetî aleyha. Musebbiye, ez seyda musebbiyetî, musebbiyetî. Musebbi, sebaya musebbeye, musey, musebbeye. Ew ku ne esîr e jî tê qiyaskirin li ser a esîr. Pêxember a esîr got te êdî jî tê qiyaskirin. Yanî mesela ev ê hîbbe be, ev ê îrsê be, ev ê şîraê be, ev ê milkî a wana jî tê hemilkirin te esîr. Belê. Bîcamî hudûdil milk. Tamam. Cami'ê ku milk degiş dibe yanî milk teze dibe îca ew ê çi dike? Hudûsa milkê çê dibe ew ê ew îstîbra dike. Belê. Ve uxize minel îtlaqî fîl musebbeyetî, Hatiye xizkirinê jî îtlaqa pêxember a musebbeye ku mutleqa gotiye pêxember fî musebbaya fî sebaya ewtas la tude'uha heta tede'e îca zêde mutleq bê qeyd gotiye ennehu la ferqe beynel bikrî ve xeyrîha. Çi bikir be çi xeyrê bikir be yanî jinebî be. Belê. Ve ulhiqe men la tehîdû minel ayîsetî ve segîretî a ku pîr bûye, a ku biçûçik e, ew jî tê leheqkirinê bi men tehîdû. Çimkî pêxember ayîse û segîre negotiye, ev gote heydekî, belkî heyd tune be, ew jî tê qiyaskirinê bi men tehîdû bi î'tîbarî qedril heydî ve tuhrî galîbe, miqdarê heyd û turekî mehekî ye. Axleb û ew e miqdarê heyd û torê şehrun kema seyetî ew ê be. Belê. Pêşî pêxember heyde, heydeten. Pêxember heydeten, tehîd û heydeten. Heta tehîda heydeten. Yanî heydekî tenê gotî ha, belê. Îca ê ku mesela heyd tune bije miqdar bikin ser ê wê, ê heydê. Belê. ويجب الاستبراء في مكاتبة عجزت Mukatebeyeke ku eqda kîtabetê pê re tê kirinê, pîreke û ecezet ey eceze seyîdu seyîdê wî kir aciz li ewdî milkil îstimtaî biade zewalî bil kîtabetî ji bo ku vedigere milkê Ilişkiyê car nika vedigere bal mêrik va yanî jê re dibe serbest ya. Piştî ku milkiyê dew jê derketibû car nika vedigere av viya nika jî îstîmla wacib e. Mene. Ve keda lew fesexetil kitabete yecibu. Şewa ecezet min tam cedsa ecezet bêje seyda. Îca. Ve yecibu el îstîbrau fî mukatebetîn ecezet. Ya ucizet ku bê acizkirinê ji dayîna teqsîtê xwe. Ew pîrek ne wisa? Nikaribe teqsîta bide. Nikaribe teqsîta bide ew ya nika car nika vedigere bal seyîdê xwe ve a ew seyîd car nika gere wê çi bike îstîfra bike yêna pê re giştî. Mene. Mene. Ey ecebe seyîdu li deyca çi bajiyê wacibe îstîfra li ewdî milkil îstîmtaî ba'de zewalî piştî zewala milkê îstîmtaî ku bûbû milk kitabetî kitabetê zewal milkê îstîmtaî zayîlî bûbû îca milkê îstîmtaî wa jinik nikare wî van teqsîta bide îca vegeriya ey dîsa îstîfra bike. Mene. Wekeda lew fesexetil kitabete yecib. Eger jinik kitabetê ew fesxure bê nikare pere bîne, dîsa jî vedigere bal şehîdê xwe ve wacib, îstibra wacib. Wekeda murteddetun adet ilel îslamî. Carîkî ji dîn derketiye, vegere bal îslamê ve feinnehu yecib îstibra ve îstibrayê wacib e fil asah. Çima? Li ewdi milkil îstimtaî ba'de zewalihi bi riddeti. Ji bo milkiyeta îlişkiyê vedigere piştî ku zaîl bûbû bi riddetê vegeriya. Dîsa jî ew ê çi bike? Ew ê îstîmtayê yan îstibrayê. Îstibrayê. Ez zanam wextê ku dest digiş bika yanî mesela di milkiyet ku wextê guherî a dîrek gere îstibra çêbiba. Yanî ew ku degişik tê re çêbû. E e belê belê. Degişik tê re çêbibe degişik wê îstibra lazim. Belê. Wesanî qarşî esehê. Wesanî la yecîbu. Çima? Lienne riddete la tunafil milke bixilafil kitabetî. Kitabet, eqda kitabetê minafiyê milkê ye. Yanî çimkî Yavaş yavaş vê perê xwe bide bilke ji destê wî dertê. Amma Riddet ne wisa? Îstibra ne. Belê. Yanî şey na, riddet na. Riddet na belê. Riddet. La men Helle, la men hellet min sewmin we îtîkafin we îhramin. La men hellet. Hellet, hellet. Xwe veke min sewmîn. La men hellet min sewmîn ew îhtîkafîn ew îhramîn. Tamam. Ez carî ye efendim. Bi rojî bîya efendim rojîya xwe şikand. Veya xwe ketiye bêlmêjiya rojîya wê şikiye. Yanî ka ev jî îstîbrar ya ne lazim. Weya ketiye îhtîkafê weya ketiye îhrama. Di halê îhrama di halê îhtîkafê de îlîşkî pê re nayê kirinê. Ne wisa? Belê. Ba'de hurmetê ale seyyidî bidalike bi rojî heram dibe yanî bi rojî halinde pê naybe. Efendim bi îhtîkaf halî nabe, îhram halî nabe. Îca piştî ku em bêjî îhrama derket ji rojiya xwe şikand weya rojiya wê qediya da îstîbrar kir tiştî xwe. Belê. A tîhî. Seyda. Ji bo îzna îzna mêrik di van îşa de ye. He, erê, Mêrik rast, rast. Mêrik îzin daye. Rojiya ferz nîme mêrik îzin nede nikare bigire. Belê, belê. Îhtîkaf mêrik rojî îzin nede nikare bigire. Yê îhram îzin nede nikare bigire. Yê madem ku wî îzin daye îzna wî ye o halde îstîbra wî jî gerek nîne ye. Belê. Feinneha Jinik yecibu feinneha. La yecibu istibrauha. La yecibu istibrauha. Çima istibrayê ne wacib e? Lienne hurmetaha bidalike la texillu bil milki. Erê. Zara bi milkiyetê tê tune. Belê. Yanî di wî esnayê rojiyê û îhrama da ku em bêjin. Milkiyeta wê ji mêrik re zirar negihîştê. Erê. Tamam. Bi xilafil kitabeti, kitabet zar gihîştê. Belê. Ve fil ihrami wechun ennehu yecibul istibrau ba'del hilli minhu ke riddeti. Çawa riddet istibra tê de gerekî ye, ihrama de jî wejekî wisa heye. Belê. Çima li teekkudil hurmetî bîhî. Ji bo tekîda herambûna bi ihrama heram bûye li ser mêrik bila. Yanî ew diha ew hurmeta wî diha muekked e yanî diha wisa kesî ne. Yanî ji bona heramat ew kiriye yanî ew ke li ser mêrik heram e nikare midaxele bike. Belê belê. Welew weqeta'a l-cumhûru bi-ennehu lâ istibrâe cumhûr qet'iyetle bi ihrama da ve van mesela de ew tune. Yanî di van her sê mesela rojî, îtîkaf, ihrama de îtîkaf ew tune. Îstibra ne lazim. Belê. Welew îştera zewcetehu bi-en kanet emeten fenfesexe. Belê. Eger kî mêrik Lêka xwe kirî. Çawa kirî? Lêya çawa dikire? Bi-en kanet emeten berê carî bû û ewa carî bû. Fe-în fesexe nîkahuha nîkaha wê fesx bû. Fe-în fesexe nîkaha nîkaha wê fesx bû. Mesela carî be nîkaha wê fesx bibe çawa fesx bibe? Welew îştera zewcet ha hate firotanê dengê min tê te pîreka wî hate firotanê feqîr e diyelim. Amkî li çi? Pîreka wî ye cariye hinka ye. Ew hinik difiroşin ev ya jî dikire. Ê ku bikire ji nikah betal dibe. Ji milkiyeta ji ew ê. Ji nîkahê dere bal milkê ve. Nikahê dere bal milkê ve. Milk daha quwetî ye. Bi-en kanet emeten fenfesexe nikah, nikahê xwe bi fesx bibe. Ustuhibbe l-îstibra'u we la yecib. Îstibra we sunnet e ne wacib. Çimkî awî ye. Berê nikahlîya wî bîye, ne were? Berê nikahlîya wî bîye, yê ana ku hata azadkirin viya wî kirî ca bû milkî. Bû milkî. Ê milkiyet ji ew kê diha xwe, nikahê diha xwe dîte. Ê o hal de ev ya îstibra sunnet e ne wacib e. Çimkî tima îstibra sunnet e. Yani ez ulan. Berê guna. Li'ennehu lem yetecedded bişşira'i hillun. Helalbûnekî. Tecedduda hillê çênebîye ama tişkî din neye. Yanî ku berê bi cariya xelqê bû ya. Zekayî bû cariya xelqê bû. Sebiyek çê bîya kole bû. Ana ku ewî stend îca ew sebî ne kole ye çimkî bû awî. Bû awî sebî ne kole ye ama dîsa jî îstibra sunnet. Helle ve innema üstehibbe liyetemeyyeze weledun nikâhi an weledi milkil yemîn. Ji bo weledê nikahê ji weledê milkiyetê milkul yemînê ji du ayrılmış be çimkî weledê nikahê kole ye ê milkul yemînê ne kole ye. Fe innehu fin nikahî yen'aqidu memlûken weled memlûk tê eqdkirin. Çimkî cariya xelqê ye. Fe innehu fin nikahî yen'aqidu memlûken. Di nikahê de. Sümme yu'tequ fil milkî. Di milkê de tê azadkirin. Û bo milkê wê îşte ew sebiyê ku jê çê dibe azad dibe. Rast e. Ve fî milkil yemînî yen'aqidu hurren ve tesîru ummuhu umme weledîh. Yanî wexta ku bû mêrik wê kirî bû ji pîrekayî bû cariya wî ew sebiyê wê hur in û jinik jî dibe muweled, mêrik bimire jinik bibe azad. We qîle yecîb l-îstibra û îstibra wacib e çima lî teceddudil milkî milk degiş bû. Milk teze bû yanî. Degiş bû yan teze bû. Welew melleke muzewweceten ew mu'teddeten an zewcin ew wat'in şubhetin we huwe alim bil halî ew cahilin bîhî we amdal bey'e lem yecib fî halî fil hal îstibra'u. Welew melleke muzewweceten yanî yeka ku pîreka xelqê ye bû milkê wî. Ew mu'teddeten ya a ku di iddaya an zewcîn. Çawa re? Yani mêrê wê berdaye. Bo seyîdî wî ya jî seyîdî jî firotê wî jî kirî. Belê. Ew wekî şibhetî mu'tedde ji wexta şibhe ye û hewe alîmin bil halî mêrekî dikere ema dizane ku durma jinkê ev e. Ew cahîl bî ya pê nizane û emdal bey'e bey'ê qebûl kir. Tamam. Lem yecî fil halî îstibraun, ana îstibra ne wacib e, lienna meşgûletun bi heqî geyrîhî, heqê geyra meşgûl e. Çimkî heqê geyra li serê ye, çimkî heta ew idde neqede, ew yanê ka nayê zemanê îstibra viya. Yanê ew ê wî iddê xwe bikişîne. Ê wî iddê xwe bikişîne, ê ew bi xwe dibe îstibra. Paşê îca hê îstibra viya bê ser. Ew hê îstibra dest pê bike. Feîn zala eyl mezkuranî mine zewce wel idde her du jî rabûn. Mine zewciyye Seyda mine zewciyeti wel iddeti. Ha? Mine zewciyeti wel iddeti. E, feîn zala eyl mezkuran ew mezkuranî mine zewciyye wel idde. Tamam. Her du jî rabûn. Hem idde rabû hem zewciyet jî rabû. Ta bi en tulliqet qeble duxûlî. Berî ku ilişkî hat berdanê. Ew ba'dehu ya piştî ilişkî hate berdanê. Ew ba'dehu Seyda. Ew ba'dehu we inqedet il-iddetu. Ew inqedet il-iddetu. Ew ba'dehu we inqedet il-iddetu. Ew ya bê bi en tulliqet qeble duxûlî ew ba'dehu. Û ve inqadatil iddetu. Bele. Ew e ate waw e. Wana amin ew ew e ew. Ew ba'dehu ve inqadatil iddet. Ew ba'dehu lê. Ew inqadatil iddetu. Iddete şübheti. Idde biqede. Ew inqadat iddetu şübheti. Ya idde şübhê biqede. Di vana tevda jî wecebel îstibra'u fil asle. Îstibra lazim. Çima li hudûsil milkî, milk bû teze, îstibra lazim e ji bo ku bi hev ewk nebe, qarişmişî hev nebe. Belê. Wesanî, wecebel îstibra'u fil azher, azhera qarşî, la yecîbu, îstibra newacib e, lienne hudûsel milkî yexlufu anhu keve dewsa hilluha feyesqutu eseruhu. Yesqutu lienne hudûsel milkî yexlufu anhu ketiye dewsa hudûsa milkî hilluha helaliyeta wê feyesqutu eseruhu esera hudûsê hudûsa milkê zayil bû. Çimkî idekî qedan. Wala Seyda biya hinkî tu vekî baş. Sebir bike çê. Belê berê muzewweceten mu'teddeten an zewcîn ya mu'teddeten an wetîn lem yecîb li îstibrau çimka heqê xeyra heye fe în zaleta zala zewciyet û iddet qed zaîl bûn bi en tulliqat qeble duxûlî. Tamam. Ne were? Belê. Ew ba'dehu ya di piştî duxûlê de we înqedatil iddet idde qediyayî. Belê. Îca ku wecebel îstibrau fil asher dîsa îstibra wacib e di asher de ama wesanî la yecîb. Tamam. Ne wacib e. Çima ne wacib e? Lienne hudûthel milkî yexlufu anhu hilluha. Ê. Hudûsa milkê ku milkî wa tede çêbîye ketiye dewsa hudûsê hilluha helaliyeta wê Feyesqutu eseru esera milk hudûsê zayil bû. Çimkî idde qedand. Idde çêbû ya û iddê xwe qedandin ya. Ew ya nika kete dewsa ku wa degişbûna milkê. Yanî ew kete cihê îstibrayê ya ew idde kete cihê îstibrayê. Yanî gureva îstibrayê dibîne carka din îstibra îcab nake. Ew bi gorî Qarçî Asarê ye, qewlê Qarçî Asarê ye. Ama li gorî Asarê ji bo ku dîsa milkiyet hadîse ye ew ê ew îstibrayê bike. Belê belê. Çêbû ya. Çêbû ya. Belê. Wesanî. Wesanî ya esanî. He? A te waw heye? Na esanî. Esanî Zewalu firaşin an emetin mewtuetin ğeyrî mustewciretin. Ewana ê pêşî ku me gotin îcar ya ê diviya. Ku zewala zewala firaşî ji emetekî mewtue ğeyrî mustewledetin. Tamam. Ku nebûye yanî sebî jê çênebûye. Yanî pîrekî ku di binê nîkaha mêrekî de ye. A ew nîkahtiya wî serê rabe ema mewtûe be. Lê belê sebî hê newelidiye jê. Ew mustewleletîn Sebî welidiye. Bi etqîn ew mewtî seyîdî. Tamam. Sebî aza bîye ya mê seyîd mirîye belê. Zewalu firaşi an emetin mewtûetin ğeyrî mustewle ya mustewlede be. Tamam. Deyca ewke deyca zewal bîye bîitqîn ew mewtî seyîdî ya seyîdê wê mirîye feyecibu aleyha el îstibrau dîsa îstibra wacib e li ser jinikê. Yanî ev fîraşiya wê zail bîye bi îddetu alel mufariqetî an nikahî. Îstibrau kema tecib îddetu alel mufariqetî an nikahî. Tamam. Belê. Yanî çawa wacib e idde li ser mufariqeta ji nîkahê? Wacib e dîsa ev idda li serê bi çi? Bi mewta seyîdê we ya bi itqê. Belê. Yanî çimkî ew jî ji binê ewkê dertê ya. Eynî weka nîkahê ye, ew jî zail dibe. Belê. El de gişt dike. Yanî ji ewkî derket. Yanî milk de gişt. Milkiyet de gişt dibe. Belê belê. ولو مضت مدة استبراء على مستولدة ثم اعتقها سيدها مدة استبراء لسر مستولدة مدة درباس. Yani mehekê teke çi derbas. Paşê seyîdê wê rabû wê azad kir. Ew ma teena yaxud seyîdê mir wecebe aleyha el istibrau fil asah. Dîsa istibra wacib e. Dîsa istibra wacib e. Çima lima teqeddeme mir degişikî çê. Wesanêt as-siha qewî qarşî la yecibu newacibe istibra ve yektefî bima mada. Ew ma mada zanî çi bû? Got, Ew ma te'ana seyyiduha wecebe çi pêşî ev bû. Welew madat muddetu istibra'in ala mustewledetin sümme ata. Tamam mudde istibra'ê madat e. A. Ew derbas bûye. Hinga jî gotiye ji bo ku ev ya derbas kiriye gerek nake. Îcab nake. Îstibra hindê îcab nake. Qultu, Ap Newewî dibê ez dibêjim kî ez ewa dibêjim yanî gotina min e. Welew istabra'a emeten mewtu'eten geyre mustewledetin. Pîreke kî mewtu'e ema ne emeta mewtu'a ne mustewlede. Tamam. Wê îstibra wê kir. Fe'teqaha Rabû wê azar kir. Yanî mesela kirê meha wê qedandin îstibra wê çêbû. Paşê rabû wê azar kir. Lem yecib aleyha el îstibrau. Êdî ser vê jinikê îstibra ne lazim. Îstibra ka tu jî bike îcab nake. Belê. Îcab kî îstibrakî din na lazim. Belê. Ve tezewwecu fil hal ana dikare bizewce çima îz la teşbehu menkuheten benzerê nikahliyê nine bi xîlafil mustewledetî ku weled jê çêbûbe na. Ew ya tê re çi lazim e? Dîsa ew îstibra çêbe. Îstibra lazim e. Belê. Zekerehu Rafi'î fî şerhî zikir kiriye Wallahu alem Xweda çêtir dizane. Belê. Ve yahrumu tezwîcu emetin mewtuetin gayrî mustewledetin Heram e zewicandina emetekî mewtue û gayrî mustewledetin yanî sebî jê çênebûne wê bizewicîne we mustewledetin mustewlede be jî qeblel îstibraî Tezwîca mewtua emeta mewtuey qebel îstibraî ya xeyrê xeyrê mustewlede ya mustewlede dîsa qebel îstibraî tezwîc heram e. Ez zonan. Çima? Yanî efwen. Yanî emeta me mewtue be çi mustewlede be çi xeyrê mustewlede be ku berî berî îstibraî pê re zewcandin heram e. Tezwîca wê heram e. Tamam. Gere îstibra bike hêv li wî. Tamam. Çima hezren min ixtilatil maî. Evet. Tirsa ku her du av. Avê dimê Eve ya. qarişim. Çimkî ev sebî çê bibe eger sebî çê bibe diyere. Kaş kîjan mêre. Ji wî ye ji wî ye ev tirsekê wa çê nebe gere îstîfa çê. Belê. Welew e'teqa mustewledetehu felehu nikahuha. Belê. Eger kî mustewleda wî heye yanî sebî jê çêbiye ji malê û rabe wê aza bike wê gavê kare pê re bizewice bîla îstibraîn fîl esah bê îstibra çimkî her du jî ê wî ne. E. Nana tê de teceduda teceduda hudûsê çênebiye. Yan na ew çê her du yanî milkiyet ê wî bûye. Ê tamam. Ji milkiyetê rabiye wê çi kiriye? Rabiye wê aza kiriye îca pê re zewiciye. Belê. Ev ya ew nake. Îstibra gerek nake. Belê. Kema yenkihul mu'teddete minhu. Belê. Wekî a ku jê di îdda de be telaq kiriye û pê re bizewce were. Kema Di viya de Ew mînhu Tabî demîra. yenkihul iddete iddê bayî nedibe we ya iddê recî be kare vegere iddê bayî ne. Seyda, ew mu'tedetu mînhu demîra ê racê ba çi be? Kema yenkihul mu'teddete minhu ji mêrik, mêrê wê. Ew ji Yanî wî. mêrik pîrekekî xwe berde. Bi idê bayîne ye. Yanî bi pera wê berde. Tamam. Û paşê jinik poşman bibe, ew jî poşman bibe. Bêje ke me ji xwe dîsa ev qebûl bikin, ê ekî nikaha berê Na na mu'tede ez vana mu'tede ye û bi idê rec'î ye ev ya carka tîne wê nîkah dike. Na idê rec'î be nîkah ne lazim e. Idê bayîne be nîkah lazim e. Tamam. Idê rec'î be hera bi destê wê gire bê haydê tu ji nîkah min î ji qebûl bikî nekî ji te bikin. Tamam. Ama ku idde bibe bayîne yanî bi sê telaq bi sê telaq qe beş nabe de. Bi pera berda bi pera. Pera? Erê bayîne bi pera ye. Tamam. Pera berda be û jinik jî qebûl bike pera berdaye telaq kî berdaye we ya du telaq berdaye telaq kî wî maye. Jinik jî qebûl bike û bi hev re carnêka nîkah bike bizewice îstîbra ne lazim e. Ne lazim e. Fela îstîbra aleyhe. Çima? Lienna leyset firaşen li seyîdî. Çimkî firaşa seyîdî ne a wî ye yanî. Berê a wî ewil de pîreka yî tê. Belê. Wema eyl îstibra'u fî zatil aqra'î. Îstibra di zatil aqra da îstibra ev e. Bi qur'î. Seya tu çûyî ku ana? Bi he? Tu çûyî ku wesanî? Ev tu natî saniyê. Wesanî la. Ha wesanî la. Gotiye ew ya nika gere eddekê biqedîne yanî îstibra bike. Erê. Çima? Lienne l-i'taqa yeqtedî l-istibrae. Erê. I'taq îstibrayê dixwaze, feyeteweqefu nikahu aleyhî. Nikaha wî mewqûfî li ser îstibrayê ye, ke tezwîciha li xeyrî çawa ku xeyara bizewicîne lazim e ku îstibra bike hê bizewicîne. Ev ye jî ku piyeka wî be jî wê aza bike û pê re bizewice. Gere îstibra, îstibra hebe, belê. Deg şikê re çêdibe bira îstibra bike. Belê. Welew e'teqeha. Erê. Î'teqa jinikê kir. Ew mate anha. Weya mêrik lê dibe. Wehiye muzewecetun. Her diya de jî zewcandî bû. Fela îstibraa aleyha. Fil mes'eleteynî heye. Wehiye muzewecetun fil mes'eleteynî. Ew muzewecetun fil mes'eleteynî. Her du mesele. E'teqaha e'teqaha ew mate anha. E'teqe ya mate de weye çi e'teqe be çi mate be muzewecetun muzewece be fela îstibra. Îstibra tune aleyha çima? Lienna leyset firaşen li seyyid. Firaşa seyyidê nine kî? Mene. Zewcandî bîye çinkî. Ne firaşa. Çimkî e'teqaha ew mate anha. Ez ona. Ez ez kavê min fehm. Wehiye muzewecetun. E'teqe be jî muzewece ye. Tamam. Û mate anha jî muzewece. Mate anha be jî muzeweca xeyra ye, ne a seyyidê. Tabî tabî. Ha. Ha. Belê. Vî gavê fela îstibraya aleyh. Ser cinikê îstibra tune lienna leyset firaşen li seyyid. Tamam. Firaşa seyyidê nine. Tamam. Ji xwe yanî ew ê zewaca wî bi yekî din re dewam e. Ew. Îstibra filan îcab nake. Belê. Wa eyl îstibra'u fî zâtil aqrâi îstibra bi qur'î. Tamam. Yanî bi bêhnê jî kî dewam bike ew keve tohrê. Belê. Wehwe heydetun kamîletun fîl cedîd. Tamam. Heydekî tam heyda xwe biqedîne tamam. Belê. Lima teqeddeme fil hedîsi sabiqî hedîsa derbasbûyî de û heta ku heydekî derbas neke bira pê re nezewicî. Ew ya îlîşkî pê re neke. Belê. Wel qedîmû qedîm dibê ennehu qur tuhr. Belê. Heydîna tuhr e kema fil iddetî ideda qur tuhr bûya. Belê. Û halde di vir de jî bira heyda xwe biqedî têkete tuhrê hêj. Belê. We furriqa alel ewwelî. Belê. Di wê de tuhr bû di vir de heyd e ferqa wî çi ye? Bi ennel iddete tetekerreru fîha bi ennel iddete tetekerreru fîha el aqrau di ew ê di iddê de qur tê de tekrar dibe. Qur tekrar dibe. Fetu'refu tê naskirinê Bara'etu-rehmî bil-heydil mutexellezî beyna. Bara'eta rehmê tê famkirinê bi heyda ku mutexellê navbeyna tora de ye. Ve huna la tetekerreru tek heyd. Feyu'temedul heydud-dallu alel-bara'etî, îhtîmal bi heyda ku dihatê ser bara'eta rehmê be. Dime di vir de xur Tuhir nine heyz. Aynus. Belê ez fam dikim. We nebbehe bi qewlihi gotiye kamîleten. We ye heydeten kamîleten bil cedîd goya. Belê. Ev ya tenbiya bi kamîleten kiriye ela ennehu lew wecede sebebül îstibraî sebebê îstibraî fî esnaîl heydetî la yekfî fîhî beqîyetuha. Beqîyeta Ela ennehu lew wecede sebebul îstibraî, sebebê îstibraî çê be, fî esnaîl heydetî, di esnaî heyde yanî wê gavê em diyelim kî Yaw dey ro hey dimîne ez oran dey ro hey dimîne û em bêjin sebîkî ji ber diçe ya tişkî dibe. Sade bir kî jinik di heyda de ye. Tamam. Û milkiyeta wê satiş çêbû, milkiyeta wê de giş bû, îş filan kir, a bi vê îstibraa ku ana wa tê de ye di heyda de ye, a bi vê nîr heydî îstibra çênabû. Belê. Binê mesela dibê kî we nebbe bi qewlî kamîleten heyda kamîle ana enne wecede sebebel îstibraî fî esnaîl heydî. Tam jinik di heyda de ye û îstibra gereklî çêbû. Satiş çêbû, milkiyet negiş bû, ev yanî nîvê heydê, bi vê nîvê heydê çênabe. La yekfî fî beqiyetuha, kafî nîye di îstibrayê de beqiyetê heydê kafî nake. Fela yenqadî l-îstibrau, îstibra naqede bi beqiyê heydê, heta teture mînha, heta ku tahir bibe ji vî beqiyetî, sime tehîde, canekê têkeve bîlmîjî, sime teture, tahir bibe, êna îstibra çêdibe. Nabe, belê. Çêbûye bû. Belê. Ve alel qedîm, ser qewlê qedîm, lew wecede sebebû, sebebê îstibrayê çê bû, fî esnaî tuhrî, tam zemanê paqijiyê de, îktefa bi baqîhî, bi baqiyê tuhrê kafî dibe, ala ehedil weceynî. Men. Kema fîl iddetî. Çawa di iddê de wisa bû, yanî ku tuhra ku tê de tê ber tê de berdanê û Kete bêlmê jî a ew tûrt jê re hesab dibe. Hesab dibe. Mene. We recehehu fil besît, di besîtî de jî tercîha viya kiriye. Mene. Û we cezeme el Bexewîyû bi ennehu la yekfî, kafî nake, Weke qewlê cedîd ev beqîyê tuhrê, we la yenqedî l îstibrau, îstibra jî tamam nabe, heta tehîda ba'dehu, piştî vê tuhrê de dikeve bêlmê jî. Sümme tature sümme tehîde. Vay be. Ve la yenqedî Sümme tature sümme tehîde. Ah. Ve reccehehu tercîha vê gotina Bexewî kiriye fî şerhî segîr. Îca ve fareqel iddete bi enne fîha di idede fecaze en yu'abbara bi lafzil cem'i min isneynî ve ba'd salis. Mene. Îca ve ab çi? Sümme tehîde ve reccehe fi şerhî segîrî ve fareqel iddete. Ji iddê ayrılmış dibe ev îstibra ji iddê ayrılmış dibe bi enne fîha di iddetê de ideden çend idde heye yanî çend sayî heye. Çimkî carkî tenê bêlmêjiyê nîya nabîne sê bêlmêjiya dibîne. Erê. Ya fecaze en yuabbere bi lafzil cem'î an îsneyn. Ji ber didiya ve ji bi lafzê cem'ê kare tabîr bide. Çimkî di tohrê de ye telaq çêdibe, dengê min tê te. Û di pey telaqê de dikeve bêlmêjiya ê ew tor hîsab. Îca wê gavê bêlmêjî bûn çend heb? Bêlmêjî bûn du do. Xuya tohr bû du do ê wê gavê bi lafzê tesniyê jî ji ber cem'ê ve bi cem'ê lafzê tesniyê ve ji karî tabîr. Cem'a lexewî ye belê. We ba'd sadisî hinkî ji meha siya we ya ji tohra siye. Belê. Em wezatul eşhurî bisekinin ya. Tu zanî ez zanim. Ha em bisekinin. Tamam. Bezatul Eşhur.